Shieldkää. Okei. Okay. Vitsi, Okta taga ei ole. Wow! LOL! Thanks! Rob, thanks! Thanks! Seta se on. Mä sain riemeltä damageit sellest, jo. Keki teki tän lenne damageista. Minä, oh. Mä oon just lesin. Mega join, what? Mä lesin. Ah! I'm so sorry. I'm not. Nice. Mis vaatsin ümber kuradi seina ja mingi kuradi. Siin treppidel peal. Treppide peal vä? Vist. Mine teda, ära kadus. Ma olen nüüd üks prosse elus, nii hoja. Ma olen jumal elus, jah. Kas sa oled nokkis korral olnud? Ei. Aga mul ei ole mõtet, et äratada. Sealt kõrvalt. Olemas. Monti surm meeldis mulle kõige rohkem. Seda see oli eepiline.